El majestuoso monte Everest, con una altitud que lo distingue como la montaña más alta de nuestro planeta, sigue sorprendiendo a los científicos con su asombroso crecimiento constante de aproximadamente 4 milímetros anuales. Este fenómeno se atribuye a la actividad tectónica en la región del Himalaya, donde las placas continentales chocan y provocan el ascenso gradual de esta icónica maravilla natural.